rwi maya khe kwmai thangdi, ta kebengdi lamao. Nokha somsawi pherang. Sara Bharatborsho ni borok nai tongo. Thik da, kubui kubui no Tripura ni kaisa borok bwkha gwnang, bo tini o Tripura ni hoite Delhi o 2000 kilometer ni besi abo sujaiya bai si. Thik a? Abo bui emni bukhuk khe samaya. Kintu oroni Tripura bai Delhi bahut chalo. Bini je utsaho teibo bari thun hinwi oro ang tini bo bai kisa malaina phaikha. Abo ang bo kisa himwi thanai. Ontoto ani je shokti tongsak himwi yakoi ang kiphilnai. Bo demand no twi hemoi sir bo thangnai Delhi o. Norok sai mano bo demand bo. Sikra Tripura rajyo o je illegal borok phainai rok. Kintu abono jeswk phano khlainai hindi. Rwkhlainai rok se tabuk achukjak. Montri. A montri se rwkhlaijaknai. Tabuk je Noakhali ni je montri khar phainai rok, Noakhali danga o, aborok ta montri. A montri je bo sak sak se rwkhlaina hwnkhe bo bai khe rwkhlainai ba? Rwkhlai maya. Hai phano chini manthai ebong chini odhikar ha le chini nango. O odhikar ni Tiprasa bachina bagwi, Tiprasa thangnani bagwi, o odhikar ni bagwi bo tini jan riwi bo tini lama himnani him phaikha. Oro o Bubagra saka, ang bo nwng bai teibo lama o malainai hini, Bihar o malainai hini usang saman khanao ang. Malainai. Bono utsaho ri tongo. Chwngbo utsaho rina dorkar. Chwng bura phano o utsaho rinani bagwino bini logi ang tini kisa himna hini phaikha. Jotono hambai. Bas, aswkno kok. Khe hambai chini media no, hasteni lukurokno, obono belai khe hambai yapharna muchungo. Chini borom gwnang David sir je Delhi yatra, pedal Delhi yatra o thangthani belai kha bai khuk bai khe jotono mane lamsok laikha, chuba laikha, amo hai kheno norokni teibo ashirbad nango, karon tabuk pesar thor laikha, thana rok hwnkhe Tripura border laiano, o jaga rogo Tripura tongsa to je tungluluk bobo bobo naikolwi phol phokla twi rok kisa misa mai rok chari khani rohoro, kintu bo phataro thang phatarni je movement je borok komiwi phano mano, borok to kono kominai. Amoni bagwi jotono logi o thangma khe social media bai kwrwngwi borok bai kwrwngwi nai tongma hwnkhe jogajog wngwi nai. Tei chini Tripura hasteni chini CM sir, MLA sir tongo, borok bo haino kaham kwrwng khe bongno naikolwi nai. Phone ni bisingtwi tabukbo jogajog wngwi no tongo, haiphano teibo kaham kwrwng khe naikolwi ma tongnai. Tai chwng o Delhi movement no tini bai 6 din choliwi tongo. Takhuk rok tei kunu problem ya, yakung rok rwai rok, twi rok kisa misa twi cheli rok wngo, haiphano Isorni hamari bai, lukurokni chubachu bai, tabuk jora tei kunu wngya, chwng himlaiya tongkho. Hambai.